Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Графикпа килӗшӳллӗн тӗп хулари Мускав кӗперӗн пӗр енне Республика кунӗ тӗлне хута ярӗҫ. Медицинӑна 16 миллиард тенкӗ ытла. Чӑваш Енри Сывлӑх сыхлав министерстви иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Кадетсем малта. Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче чӑваш ачисене ҫитекенни пулман. Раҫҫейри тата кӳршӗ ҫӗршывсенчи аслӑ шкулсен ертӳҫисемпе студенчӗсем ҫак кунсенче Мускавра пуҫтарӑнчӗҫ. Унта Ломоносов наука конференцийӗ иртет. Конференци секцийӗсенче тӗрлӗ темӑпа докладсем вулаҫҫӗ. Вӑл шутра патшалӑх управленийӗ, ҫут ҫанталӑка упрасси, генетика, культурологи, биофизика. Унсӑр пуҫне Еврази университечӗсен ассоциацийӗн ларӑвӗ иртет. Ҫак пӗрлешӗве 130 аслӑ шкул кӗрет, вӑл шутра Чӑваш патшалӑх университечӗ те. Ларӑва ун ректорӗ Андрей Александров хутшӑнать. Ректорсем аслӑ шкулсене ӑнӑҫлӑ ертсе пымалли майсене тата хӑйсен вырӑнне тупма пултаракан специалистсене хатӗрлессине сӳтсе яваҫҫӗ. Мускав университетӗнче паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пулнӑ. Вӑл Мускав патшалӑх университечӗн ректорӗпе Виктор Садовничийпе тӗл пулнӑ. Республикӑпа аслӑ шкул хушшинче ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме палӑртса килӗшӳ алӑ пуснӑ. Мускавра халӗ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет, вӗсен репортажне эфирта ыран курма пултаратӑр. Канаш, Сӗнтӗрвӑрри, Улатӑр, Ҫӗмӗрле тата Ҫӗнӗ Шупашкар монохуласем шутланаҫҫӗ. Вӗсен аталанӑвне кӑҫал 10 миллиард тенкӗ ытла хывма палӑртса хунӑ. Канашра, тӗслӗхрен, 8 миллиард ытла тенкӗлӗх инвестици проекчӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗн пӗр пайне гемодиализ центрне тума янӑ. Пӳре чирӗпе аптӑракансен юнне паян Шупашкарта икӗ вырӑнта тасатма май пур. Канашра диализ центрӗ уҫни Улатӑр, Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Елчӗк, Канаш районӗсенче пурӑнакансемшӗн меллӗ пулӗ. Тӗп ӗҫсене вӗҫленӗ ӗнтӗ, оборудовани вырнаҫтарма тытӑннӑ. Утӑ уйӑхӗнче пӗрремӗш пациентсене йышӑнма пуҫлӗҫ. Центра кӑҫал утӑ уйӑхӗнче ӗҫлеттерсе ярасшӑн. Сывлӑх сыхлав учрежденийӗ 12 вырӑнлӑ пулӗ. Малтанлӑха 20 пациента йышӑнма пултарӗҫ. Унтан виҫӗ хут ытларах ҫынна пулӑшма тытӑнӗҫ. Пӗтӗмӗшле пӗлтӗр медицина тытӑмне аталантарма хыснаран 16 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Шупашкарта виҫӗ поликлиника, Канаш хулинче ача-пӑча поликлиники хута кайнӑ. Тӗп хулара онкодиспансерӑн хирурги корпусӗ уҫӑлнӑ. Медицинӑри ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене паян Сывлӑх сыхлав министерствин анлӑ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ яла ҫитни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Иртнӗ ҫул ял тӑрӑхӗсенче 25 фельдшерпа акушер пункчӗ хута янӑ. Медицина аталанӑвне тата пурнӑҫ шайне хак паракан тӗп кӑтарту – ҫуралакансен йышӗ тата пурнӑҫ тӑршшӗ. 2016 ҫулта ҫуралакансен йышӗ вилекенсенчен ытларах пулнӑ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов демографи лару-тӑрӑвне упраса хӑвармаллине палӑртрӗ. Ялти ҫынсен сывлӑхне тӗрӗслеме меллӗрех пултӑр тесе куҫса ҫӳрекен комплекссен ӗҫне йӗркеленӗ. Ларура пӗтӗмлетӳсем тунӑ май малашнехи тӗллевсене ҫирӗплетрӗҫ. Социаллӑ тӑнӑҫлӑха упрамалла, кашни ҫынна паха медицина пулӑшӑвӗ илме май туса памалла. Ҫӗнӗ технологисемпе сипленекен пациентсен шучӗ ытти ҫулсемпе танлаштарсан икӗ хут ытла ӳснӗ. Анчах сиплеврен ытла профилактика енӗпе ӗҫлемелле. Чӑваш Енре пурӑнакансене спортпа туслашма хавхалантармалла. Шупашкарти Мускав кӗперне ҫӗнетме пӗр миллиард ҫурӑ укҫа-тенкӗ палӑртса хунӑ. Халӗ унта ӗҫсем мӗнлерех пыраҫҫӗ? Кӗпере хӑҫан хута ярӗҫ? Ҫак ыйтусене уҫӑмлатма Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин вырӑна ҫитсе килчӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче кӗпер ҫийӗн асфальт сарма палӑртнӑ. Республика кунӗ тӗлне вара кӗперӗн пӗр пайне ӗҫлеттерсе ярасшӑн. Юсав ӗҫӗсене Мускаври Пелискер подряд организацие шанса панӑ. Строительсем пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне мӗнпур ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Хальлӗхе кӗпер никӗсне туса пӗтернӗ, юпа тӗревӗсене ҫирӗплетнӗ, ҫумӑр канализаци пӑрӑхӗсене вырнаҫтарнӑ. Иван Моторин палӑртнине вӑхӑтра туса пӗтерме кирлех пулсан строительсен тен виҫӗ сменӑпа та ӗҫлеме тӳр килӗ терӗ вӑл. Шупашкарӑн икӗ пысӑк пайне ҫыхӑнтаракан кӗперӗн пӗрремӗш ҫуррине Республика кунӗнче уҫма палӑртнӑ пулсан, мӗнпур ӗҫсене вара подрядчик 2018 ҫулхи раштав уйӑхӗ тӗлне вӗҫлеме шантарать. Кӗпере ҫӗнетсен машинӑсем харӑсах ултӑ йӗрпе ҫӳреме пуҫлӗҫ, ҫакӑ пӑкӑсенчен те хӑтарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Филатова, Сергей Адушкин. Чӑваш Енре Раҫҫейри ҫӗр чи лайӑх тавар конкурса хутшӑнма пултаракансене суйлаҫҫӗ. Регионти ҫӗнтерӳҫӗсене стандартизаципе метрологи тата тӗрӗслев центрӗнче палӑртаҫҫӗ. Раҫҫейри 100 чи лайӑх тавар конкурсра Чӑваш Енри тавар туса кӑларакансем пӗрре мар ҫӗнтернӗ. 140 ытла предприяти продукцийӗ чи лайӑххисен йышне кӗнӗ. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене дипломсемпе тата ятарлӑ паллӑсемпе чыслаҫҫӗ. Чи лайӑх тавар пулнине ҫирӗплетекен ятарлӑ эмблемӑна вара продукци ҫине ҫыпӑҫтарса сутма та юрать. Тавар туянакансем ку паллӑна пӗлсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Ҫынсем продукци паха пулнине ун тӑрӑх та хаклаҫҫӗ. Конкурса эмел тата табак продукцине калӑплакансен хутшӑнма юрамасть. Заявкӑсем йышӑнма пуҫланӑ. Конкурсӑн тепӗр тапхӑрӗ федераци шайӗнче иртӗ. Ун чухне Раҫҫейри чи лайӑх таварсене палӑртӗҫ. Мускавран ҫӗнтерӳпе улттӑмӗш хут иртекен ҫӗнтерӳҫӗсемшӗн марш Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра чӑваш кадечӗсем харӑсах темиҫе номинацире мала тухнӑ. Унта Вӑрнарти Калинин, Муркаш, Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче ӑс пухакан ачасем хутшӑннӑ. Раҫҫей историне пӗлнипе те, пӑшала пуҫтарса сӳтессипе те пирӗн кадетсене ҫитекенни пулман. Кадет юхӑмӗн аталанӑвне республикӑра юлашки вӑхӑтра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Совет Союзӗн геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗ валли ҫӗнӗ ҫурт тума палӑртнӑ. Вӑл Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи корпус пулӗ. Вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл тепӗр ҫур ҫултан пӗрремӗш курсантсене йышӑнӗ. Халӗ проект тӑваҫҫӗ, ҫитес уйӑхра строительство ӗҫӗсене пуҫӑнмалла. Вӗрентӳ корпусӗ ҫеҫ мар, ачасене пурӑнмалли общежити те хӑпартма палӑртнӑ. Вӑл 250 вырӑнлӑ пулӗ. Унтах пӑр каток та тӑвӗҫ. Курсантсене ҫарпа тинӗс тата авиаци енӗпе вӗрентӗҫ. Шкулта винтовкӑран пенӗ вӑхӑтра ача аманнӑ тӗслӗхе следовательсем тӗпчесе пӗтернӗ. Куншӑн Шупашкар районӗнче пурӑнакан арҫынна айӑплаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Следстви комитечӗ пӗлтерет. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх айӑпланакан та винтовка илсе шкула кайнӑ. Шкулти организаторсенчен ыйтмасӑр, техника тата безопасность правилисене пӑхӑнмасӑр шкулти столовӑйӗнче ачасене винтовкӑран пеме вӗрентнӗ. Ачасенчен пӗри 11 ҫулхи унӑн хӗрӗ пулнӑ. Ӑна вӑл винтовка тыттарса айккине пеме ыйтнӑ. Хӗрача ашшӗне итлесе пенӗ, анчах та ҫумра тӑракан 11 ҫулхи арҫын ачана лекнӗ. Арҫын ачана вӑхӑтлӑ больницӑна ӑсатса ҫӑлса хӑварма пултарнӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫак уголовлӑ ӗҫе пӑхса тухма суда янӑ. Арҫынна ҫын сывлӑхне асӑрханмасӑр йывӑр сиен кӳнӗшӗн айӑплаҫҫӗ. 80 пин тенкӗ таран штраф тӳлеттерме е 3 ҫуллӑха ирӗклӗхне чакарма пултарӗҫ. Шкул директорӗпе унӑн ҫумне тата икӗ вӗрентекене ӗҫри тивӗҫе пурнӑҫламаншӑн явап тыттарнӑ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Владимир Агеев ӗҫӗсен куравӗ ӗҫлет. Пейзаж, портрет, графика ӑсти, патшалӑх премийӗн лауреачӗ чӑваш халӑх ӳнерҫи нумай пулмасть сумлӑ юбилейне паллӑ турӗ. Сӑрӑ ӑстипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулса калаҫрӗ. Аслӑ Елчӗкре ҫуралса ӳснӗскер чылай хура-шурне курнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пурнӑҫ йывӑрлӑхне парӑнман, хурланса ларман, аса илет ачалӑхне Владимир Агеев. Пӗчӗкренех ӳкерме кӑмӑлланӑскер пурнӑҫне ӳнерпе ҫыхӑнтарма шутланӑ. Хӑйӗн ӗҫӗсенче Владимир Агеев чӑваш халӑх культурине, йӑли-йӗркине, историне тата иксӗлми пултарулӑхне сӑнлама тӑрӑшнӑ. Акӑ 1223 ҫулта тутар-монголсем Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗрне тапӑнса килнӗ вӑрҫӑ пуҫланнӑ. Агеев картинисенче халӑхӑн авалхи кун-ҫулӗнчен пуҫласа паянхи таранах ӳкерӗннӗ. Эп ҫак вырӑнсене кайса ҫӳрерӗм. Унта пурӑнтӑмӑр гостиницӑра, хӑна ҫуртӗнче. Икӗ эрне яхӑн. Этюдсем ӳкертӗмӗр, фотографи ӳкертӗм. Унта питӗ вӑйлӑ ҫапӑҫу пулса иртнӗ. Ҫавӑн пек ҫапӑҫу пулнӑ ухӑсемпелен, сӑнӑсемпе, хӗҫсемпе ҫапӑҫнӑ. Вӗсем артефактсем пурте унта музейсенче пур. Вӗсене пӑхса эпир курнӑ, ӳкернӗ. Мӗнле тумланнӑ, сумсене пӗлмелле. Куравра культурӑпа политикӑри паллӑ ҫынсен, чӑваш литературинче тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫыравҫӑсен сӑнӗсем чылай. Александр Пушкин Чӑваш Ене килни, Емельян Пугачев Атӑл урлӑ каҫсан, Константин Иванов Анатри чӑвашсен вӑйӑ картинче, Ҫӗршӗн, влаҫшӑн картинӑсем чӑваш ӳнерӗн ылтӑн ҫӳпҫине пуянлатнӑ. Вӗсене чӑннипех те ӑсталӑх шедеврӗ тесе пахалаҫҫӗ. Мана Владимир Иванович ӳкернӗ мӗн пур картина килӗшет. Ун графика та, живопись та. Унпа тан ӳнерҫӗ Чӑваш Енре ҫук ман шухӑшпа, ман туйӑмпа. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйӗн ӑш туйӑмӗ урлӑ кӑларать мӗн пур хӑйӗн картинисене. Владимир Иванович хӑйӗн картинисенче вӑл чӑваш халӑх культурине, ӑш-туйӑмне, философине веҫ пӗрле пуҫтарса ҫавӑн пек анализировать туса, синтезировать туса вара хӑйӗн картинисем ҫинче ӳкерсе кӑтартать. Сӑрӑпа киҫчӗк усӑ курса Владимир Агеев ҫынсене асамлӑ тӗнчене ӑсатать. Кунта ҫилҫунатсем ярӑнса вӗҫеҫҫӗ, улӑп тусем ҫынсене йыхравлаҫҫӗ. Вӑрманта арҫури аташтарма хӑтланать. хӑтланать. Ҫакна хӑйне евӗр Агеев стилӗ тесе те калама пулать. Эпӗ хамӑн ҫак тӗнчене килнӗшӗн савӑнап, юратап. Пурнӑҫа юратап. Ҫак пурнӑҫа юратнипе ҫак пурнӑҫри ҫутҫанталӑка, чӗрчунсен ҫынсене юратнипе вара ман вӗсене савса юрлас килет. А юрлама ман ӑста ҫук, ман юрлас сас ҫук. Вара ман картина кӗрме лекет. Вара эп картина кӗрме пуҫларӑм. Тӗнче тӗрлӗ кӗтесӗнче упранакан 500 ытла картина 25 пине яхӑн графика ӗҫӗсен авторӗн Владимир Агеев ячӗ ӳнер ӑсталӑхӗн чи ҫӳллӗ шайне палӑртать. Манӑн чун вара яланах картинӑсенче юлать, тет Владимир Агеев. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Шупашкарта ташӑ ӑстисем пуҫтарӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн кубокне ҫӗнсе илессишӗн Раҫҫей регионӗсенчен 500 ытла мӑшӑр тупӑшрӗ. Чылай вӑхӑт хушши ташша спорт тӗсӗ тесе йышӑнасшӑн пулман. 20-мӗш ӗмӗрте ҫеҫ спорт ташши шутне пасадобль, самбо, румба, ча-ча-ча кӗнӗ. Ҫак илемлӗ ташӑ юхӑмӗнче ҫаврӑнакансем капӑр кӗпесемпе, якатса пуҫтарнӑ ҫӳҫсемпе тата астуса юлмалла йӑл-кулӑпа тыткӑнлаҫҫӗ. Унран ытла, паллах, хусканӑвӗсемпе илӗртеҫҫӗ. Ташӑ фейерверкӗ конкурс Чӑваш Енре иккӗмӗш хут иртет. Кунта 10 ҫултан пуҫласа ҫирӗме ҫитнӗ хӗрпе каччӑсен хутшӑнма ирӗк пур. Фейерверк ташши пирӗн Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче пӗрремӗш ҫул анчах пырса пымасть. Ҫакӑнта килнӗ Раҫҫей Федераци регионӗсенчен пӗр пин ытла участник. Вӗсем паянхи куна ташлама анчах вӗренмеҫҫӗ, вӗсем паянхи куна темиҫе хут, темиҫе ӑмӑртура хутшӑнса килнӗ пирӗн пата финала. Конкурсра Европа тата Латинла Америка ташшисене уйрӑммӑн хак параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ачасене ӳсӗмне кура ушкӑнсене пайланӑ. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартса ҫӗнтерме пултарать кунта. Ксюша Бочекпа Станислав Яриков Шупашкар хулин чысне хӳтӗлеҫҫӗ. Европа ташшисен ушкӑнӗнче хӑйсен ӳсӗмӗнче ҫитекен пулмарӗ вӗсене. Ҫак ҫӗнтерӗве нумай кӗтрӗмӗр, мала тухас тесе нумай тӑрӑшрӑмӑр, теҫҫӗ ҫӗнтерӳҫӗсем. Республика кӑларӑм Валентина Костова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.